Omu mpaka ezi ezirikuhendera nyenkyakare, St Elizabeth abaine ekikopo kya volleyball y'abaishiki, Kashaka Girls, Ruborogota SS, Ntungamo Girls, Mary Hill n'ezindi nizo zaaba zaarabireho kuza omu ruzaana rwa quarter finals y'abaishiki omu volleyball. Omu mupiira gw'ebigyere, Boni Konsili yaasinga St Andrews na goolo itaano ahari busha okurabaho kuza omu semi finals hamwe na Bweranyangi Girls, Sheema Girls hamwe na Kashenshero Girls kandi omu mpaka z'okubaka, St Benedict's Kakamba yaasinga Sacred Heart na goolo 13 ahari 12 okurabaho kuza omu semi finals hamwe na Kibasi Secondary School, Maryhill hamwe na Mbarara Army. Omu handball y'abaishiki, Bweranyangi yaasinga Masheruka Girls na goolo mukaaga ahari ina okurabaho kuza omu finals ahu kwija kubugana eraasinga ahagati ya Kizooba na Maryhill kandi omu boojo, Ntare School neija kuriitana na Mbarara High School omu finals reero omu woodball, Ruyonza yaarabaho kuza omu finals. So I want to thank you very much once again Ntungamo team and please do the needful but I want to advise students that they have not come for a picnic so you take what is available what is key here is that you, are, you succeed in your games. Appreciate their support. Uh, your presence here has benefited all of us, the community, was very appreciative uh, to the extent that when the mayor called me in the morning, he said, let our children enjoy. Emizaano egi eigwirweho omu butongore nyimwebaza yo neehendera nyenkyakare. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.